Dau theng van, va khunun ne. Hung leng kit in ka ngai jui. Hin suhal kit in mipi lhasam te. Mol lep louvin hung kit in lang. O, ka ngai chu ve, lhagao nun te. Nangma louvin mipi te lam vai se. Hin pui kit in lang, o valpa si Zion. Kipa lampi thenga. Ngai jing Pakai na lhatsah te. Atonsot lam ahai ju. Leikil moi sing ten hin pui dih jou lou. Iti ahi ding em Pakai. O, ka ngai chu ve, lhagao nun te. Nangma louvin mipi te lam vai se. Hin pui kit in lang, o valpa si Zion. Kipa lampi thenga. Lhagao Theng pen nang na um le. Leiset lungdon anem jing. Set huipi le lungjin gal len jong le. Zaila na min vahchoi tange. O, ka ngai chu ve, lhagao nun ne. Nangma louvin mipi te lam vai se. Hin pui kit in lang, o valpa si Zion. Kipa lampi thenga. Jesu nunnem hung hang kit in. Lungdong tah a na thohna. Hetsah in lang na ling lukhuh chu toh. Na hesohna kidang tah chu. O, ka ngai chu ve, lhagao nun ne. Nangma louvin mipi te lam vai se. Jesu nunnem hung ham kit in. Lungdong tah a na thohna. Hetsah in lang na lim lukhuh chu toh. Na hesohna kidang tah chu. O ka ngailu ve lhagao nunnem. Nangma louvin mipite lamvai jin. Hin pui kit in lang o valpa si Zion. Kipa lampi thenga. Lhagao theng vanva kho nunnem. Hung leng kit in ka ngai ui. Hin suhal kit in mipi lhasam te. Ngol lep louvin hung kit in lang. O ka ngailu ve lhagao nunnem. Nangma louvin mipite lamvai jin. Hin pui kit in lang o valpa si Zion. Kipa lampi thenga. Hallelujah. Kama a lui gal a khopi nom chu. Kama a lui gal a khopi nom. Lhun ka ngah lel khopi hoi chu. Lungdei jouse akim nau mo. Mu ka nom kal dot sim ponge. O, chilai hiu chon ka louvin. Amen. Pakai hatna gingcha. Khopi hoi jon ute. Hallelujah. Chu khopi nom lam chu jon jing ute. Lhasam louvin che jing ute. Galmonna ding mun umlou hen. Pakai heng i lhun masang se. O, chilai hiu chon nga louvin. Pakai hatna gingcha. Khopi hoi jon ute. Hetchen hileng o, vahchoi chim lou ding. Galkitna a leng hijongle. Van mun loupi ka lhun teng le. Vahchoina la dai ngai lou ding. Amen. O, chilai hiu chon nga louvin. Pakai hatna gingcha. Khopi hoi jon ute. O van lhagao theng pen hung leng in lang. Lunga sitkot hong kit in lang. Lhagao Theng pen hung leng in lang. Lunga set kot hong kit in lang. Na gam nom a nei puilut in. Kipana kimlouna a chun. O, chilai hiu chol nga lou ve. Pakai hatna gincha. Hamasan, online a hung pang ho jouse le, amun a hung kalsong nu le pa u le nao te ho jouse, bonchauvin Pakai Jesu minin nikho pha. Nikho pha imusah u Hatchungnung Pathen thangvahna ipeuve. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Amen. Pathen thangvah uve. Tuni kimanchahna diu chomcha in phongdoh ing kating. Taona ilamkaipeh diu hi Upa Mangneo hung hi ding ahin. Pathen vahchoi la sa dinga hung kigong hi Pa Akhai na. Akhai kiti hi Pa Akhai na chu na. Henge Pa Akhai khatna hung hintin. Anina hi nungah Chingno hung hintin. Athumna hi Pa James hung hi ding ahi. Amaho cheng hi tunia Pathen vahchoi la eisahpeh diu hin gonsa nam diuvin hin kihetsah uvin. Itao masang uvin Bible chang khat le ni hin simdoh ing kate. Psalm number 46 chang 1 apat chang 3 hin sim inge. Pathen chu eiho dia kiselna le thahatna ahin, genthei hesoh pettah a eipanpi ahi. Hijeh chun leiset pumpi kikhel hel ding hijongle, eiho ikichat lou hel diu ahi. Twikhanglen lailunga molsang jouse jong hi kithinga kitol lut soh ding hihen, twikhanglen a twipi jouse ging lullul in hung phuldoh jeng jongle, mol le lhang jouse kihot nem soh hel jongle, ikichat lou diu ahi. Ajeh chu eiho Pakai in a-o changtah a avilna mite hitauve. Thutheng simdoh nau Pathen phattheiboh piu hen lang. Taona ina nei diu ahin. Pathen in ni 900 le ni 34 chan gei lhagao mangthai ho ding le inam pumpiu kitundoh kitna dinga, Jerusalem kulpi chimsa sadoh kit dinga, Nehemiah themgao ngansi banga tunia eiho jong inam pumpiu chimsa tungdoh kit dinga Pathen eikou khom u ahijeh in, hichana eihin puilhung pau Pathen ahijeh in Pathen henga kipa thu nasei ute. Chule, lhagao gal sat ihi jeh uvin, gal lamkai dinga eilhenpiu alhachate ni ahin. Chule lhachate ho jouse le, Pakaiyin eiho eivilna diuva, hamboh banga amanchah gollhang Nek Robert jong, tuni chana Pathen damna pen, akin Pathen in amanchah dungjuiya tuchana aum jing thei ho jal in jong, kipa thu sei uten alhachate ni jong, hangsan tah a Christa sepai hangsan tah a, pan alah jing thei hon jal in kipa thu sei utin. Adokhang chunga tou, achate ho, eiho jouse jong tunia hi, Pathen in thingkho khat khat dinga, nampi kitundohna ding khompia eikoi u ahijeh in, tunin hicheho jouse eikoi pau le eitung pau Pathen in, ni 900 le ni 34 chan eihin puilhung tauvin, hijeh in kipa thu nasei u hite. Video khat hung viral in, naote ho khat in eihin thot in, he o chen a ve o ipi asei ham ti hin an dem, GMFDI dem dan a khu hung kisei hin. Ka ngai hoi sel a hile ka kipapi chu. Na, hoitah in ngai leu chun. Amavang khun viewer le subscriber holna man chu hinan. Ka Pau, hing jing kikhel ti neilou. Na lungsetna nei chan a Pakai, tahsa ngap chalal pumpum a ka lunggel in nei phut a, tuni beh Pakai tahsan chate ho kikhopna le nei kounau mun pha dinga lungthim a kigongsa ka um chu Pakai, nei pui lhung in. Tahsan chate ho toh na vahchoina la, nang ngaina la, kam bem bem in nei sahdoh sah tan, ka kipah in na kom in kipa thu seiyin, na min theng loupi ka thangvah in ahi. Pakai, nei peh choh lou hin na huhhingna loi doh tokah a tohgon ka nei ho hi akeh khat beh nei tohsah in kati ahi. Pakai, tohgon themkhat ka nei nalai e Pakai, hicheng ho beh nei tohsah tadin. Lupna chunga nei lupdan sah a, ipi ka tohdoh ding ham Pakai, nei lupdan sot sah in. Toh ding tamtah ka gong e Pakai. Kei a nei ve le chun imacha ka nei pon Pakai. Khut go keuva hung ding jong ka nom pon, na anga lan ding choi louva hung ding jong ka nom pon. Themkhat beh choi a, khut a jong themcha khat cha beh choi, nangma kom hin jot ding ka nom e Pa. Hin nikho chomcha nei peh sunga hi themkhat beh nei tohdoh sah in tia ka tao e. Tuni ka program a nangma hung lhakit in. Thusei ding tu lei le kam lungthim nangman mangin, mipi tamtah in jui thei ding le khantou theina dingin seidoh sah in tia ka tao e. Ama jong mihing ahi Pakai, nangman dinpin. Lasa ding hon jong Pakai, la hi kisa maimai ham ti ahipon. Leiset a thusei them ho jong mangin tin. Lasa them ho tamtah jong mangin tin. Ngailutna neitah nei hon vang Pakai tonsot geiya mang lou hila kasah diu ahi ti hi. Geldoh puma na vahchoina lasa dingin, tuna lasa dinga kigong ho jouse jong nangman hetthem theina pe din ka tao e. Conduct pu jong vaihom themna pe a, tuni ka kimanchah uva pat a pat achai geiya nangman eipui diuvin Jesu Christa mina ka thum ahi. Amen. Kipa umin tun, aban na chalou hitin, Pathen vahchoi la sa dingin, Pa Khai hung masan tin, aban le nungah Chingno, athumna Pa James, amaho cheng Pathen vahchoi la sa dinga, aban bana hung kilha dingin amaho phat na pe tau hite. Pakai aphai. Phat jousen. Hallelujah. Nang nung jeh in nanom chom e tiu te. Ka kipa dan chu tuni kiti hi, kei dinga nikho loupi pen, ka birthday nikho chu ahin, tuni hi Pathen in vannoi leiset a eihin sem, kahung pen kum, kahung pen nikho, kum 62 ka lhinna nikho chu tuni hi ahitan. Hijeh chun imacha mi bangin birthday cake bol thong lang, thupi tah in mang tho hih jong leng, ka inneipi toh Pathen vahchoi la ka sahdoh nom lhon in, hijeh chun kum 62 chan damna eipe Pa Pathen thangvahna a vahchoi la kahin sah lhon ding ahin, hi ngai hen lang them lhon hih jong leng, ngai hih jong le, kahin sei banga chu, Pa Pathen in eilungset a kum 62 chan hinkho eipeh te ho hi ka gel lai le, loupi kasa behseh in. Mi kum 20, kum 30 a ahinkho bei ho igel lai le, o, tuni chan geiya kum 62 inpui galkai hi ka gel lai le, loupi kasa behseh in, hiche toh kilhon chun, aman athu hinga eidalhah piu, a Bible theng hi cover to cover kasim ahin, kasimna hin vel getna, vel getna pa chu tuni ka birthday ahi toh kilhon a, tujingkah chu kahin sim chai ahi na. Pathen loupi hen, Pathen thangvah in um hen, hitobanga chu tuni ahi. Kum 100 val Pathen in hou ahitan, ahivangin Bible vel khat chang sim lha lou atamjo ahi diu ka tahsan in na. Kei vang Pathen in vel get chan eisim lhah jousah jeh in Pathen ka thangvah e. Tun Tun jong kahinkho Pathen in eikoipeh ahile, abana eihin sotsah chana chu bel tamtah kasim lhah dia kakitep ahi. Hiche chu Pan eingansei nau, kamopohna kakilah ahin, hiche chu kahin sei hin tin, kahin sah hon ding chu hile, Hinkho Twipi Kinong ti la chu hin son nge. La o Thangboi. a ding phatthei boh peh tauhen. Hello. Kan la sah ding hile, GMFDI nangma lengpi le, ti la chu kan sah ding hi. Ha gin lou ding a. A o kijat a te te, ngaito te. Lasa chaina nai, kipa me. Athu gilval in, ajiu me. Pathen vahchoina dingin ken Thanzolun hen ti la hin sange. Kipa umin, i kimanchah nau jong anom cheh cheh in, Pathen vahchoi la sa ho jong athem cheh cheh uvin. Vahchoi la ho jong achih jep jep in na. Kipa umin, Pathen vahchoi la ngaitah tah eisah doh pi ho jouse chunga jong kipa thu isei uvin, amaho jal in Pathen thangvah uvin ahi. Tun taona eilamkaipi diu Upa Mangneo, Pathen phatdei buh chang pouvin, achaichan aman taona item eilahpeh diuvin ama phat nape tau hite. Masan tuni nikho 934 chan geiya Pathen in chulai taona eiphudoh peh u, inam pumpiu salvahna dinga taona mangkhom kit thei dinga ihung kalson thei jeh uvin, kangailut tah ka insung mite ho, online a hung pang ho ahin, chulai muna tahsa tah a hung pang ho, kangailutna salam kahin bol e. Kei jong tukah lah chu chapang ho exam jeh in dei bangin kahung lha thei pon. Kahung tamlou lai chan hin nangho kahin otchatna hi asang jin. Chulai muna chi a phat panmun la ho hi ivangphat dan dan u hi midang hon i otchat u chu. Atahsan lou ho katina hilou. Eiho insung mi ho, hung theilou ho na. Otchat dan dan u chu. Nikhat hi Moreh langa kona nute ho khat in phone chu. Thuphon um ni, ani ajinga hi. Upa pu thuphon um seh le, phatthei bohna thu ahin sei le, dokhang a tou ho ate gun kei in, ati chu. Alungneo ta chu mo hi. Dokhang a tou ho ate gun kei in, ahile, chulai a tou ho lei lei chu phatthei chang ding nahi tauvam ati chu. Apehna chu donbut ha tho chu. Hideh ta ti ding chu thanom um ahi chu. Ahivanga chula, Pathen in eikou nau chu, lam chom chom i um nau jong mun chom chom chu ahin. Ahile, kei jong atijat behseh tah jeh a chu kasei chu. Ahile, he nu, nangin TV a nana vet nam kati le, hinge kave ati. Apha e, TV a navet jongle, chua amuna che ho jong thakhat ihiuvin ahile, nang chu bench sunga natou e kati e. Bench sunga katou abang le kakijam. Ai, anom behseh nanga chu. Keiho hi dokhang a jong katou hi ve, tolhang a katou ahi bou ve. Ahile dokhang a tou ho tile, nang ngel ngel chu himai thei nate kati le, hiti chu, hiti chu, kakipa dan dan chu, e ha. Ajeh chu, chulai a, che ding ngaisang tah tah hung theilou ho chun na. Ahung theilou chu apoh lal hi chu. Hijeh chun iti kidom jang khai le apha dem tia chu kasei ahile. Dokhang a tou jouse chu ama kiseina la eiho chu tolhang a tou ho. Phatthei chang lou ding ho nei ve tiu ta chu na. Jongle, ilunglhai thei jongle pha in, ipi hijongle, chulai muna hung ho ahin, mun chom chom a online a hung pang ho. Tunia inam pumpi uva dinga Pakai o lhagao na khangdoh hinkhen a ingai ho chu Pathen in athona akoi lou ding ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Inam sung u thil lhung thil soh ho ivet na hile, tunia ikipa le, ajing le kana lhasetna hi lele na. Nagaland lang, Assam langa inko ho chanvo hoitah phatah government a kona amu ikipapi uvin, ajingin demna thu hung lengdoh kit in. Phasah louna, agam mite ho, adeh a community chom chom, Dimasa kiti ho, lamkhat le Karbi ho, ahin dem kit uvin. Kagel chu, ahile, Manipur sunga jong Pathen in gam lentah a eitoupha sah uva, gamsung isuhtheng uva, ama toh ichenkhom uva, pa banga ilun diu Pathen in akamchang tah a hung seipiu eikouna ho, anam avil miten atahsan hi kisei le 50 jong lhing behseh pon tin na, 30, 40 ho hi alhing dem. Ahile chun kihetheilou Pathen phattheina, lei lam sanga lhagao phattheina, Manipur a um mite hon imu hi kihedoh theilou na. Hiche malala chu Assam langa inko ho, chanvo mu mi hon atei tom banga, hilai a lhagao vangphatna, hamphatna, ichan Pathen lenggam ilhun dan pau hi kipom louva, eiho le ho ikitei tom kit u na. Ahile, tuin hung che, hung che in, nasatah in, chulai mun demna le seisetna tamtah aumin. Kei vang hi social media toh cut off kahi ta chu. Kavet lou jeh hin imacha kahe tapon, kana avahset in. Ahivanga khatvei vei chu alou thei louva, themkhat ahung doh tinten khat um ji ve to. Phone akichoi ja chu katin a. Ahi chong phat le khun iga sim ji ahile, kipana sangin lhasetna aum jin. Ahile tulang hi meithal ahung gin tah ji ham, kidam ni themkhat ol thim dan in kamun. Kakipah e kiti le la, dih thei pon tin. Ahivanga thil lhung thil soh ho chu nang le kei in ihet chu. Pathen kamchang sohsa thil ahung lhung ding le Pathen tohgon thil khat ahi jeh a chu nang le kei in alah dan apom dan ithei u chu na. Ahivanga kajahda pen hi adang ahipon. Thal hung gin popo le social media la Pu PS lim hung kitahdoh a, gal aum tapoi, ti pa ho. Hung kitahdoh lele. Gal aum tapoi natiuvin ipi ham, chulanga ging khuti nahi chu kati. Ahile mun khat na, houlhacha ho group khat na kaga lutna chu thupi khat hung kinel u chu. Kei vang chu kajao tah hi a. Sunglanga, chunglanga cheng ho, Pakai lhachapu khat in hangsan tah a, thil thenglou, sum le pai thenglou, hou insunga ipohlut ho, taitomna anei a, pohlut lou ding, gamsung suhtheng ding, thina hinkho man ding tah hangsan tah a lhansapna khat um chu. Evangelist pu chu amin jong kaga hei. Hiche chu ahin daplut uva, houlhacha ho chu hung kihou u chu. Ahile cha hi upa khat hi, houbung upa khat hi kitom ahi chu. Khat ho hin ahi e, hiche ho hi gamsung vaihon jong, houlhacha hon nasatah a isap diu. Gamsung uva pahcha le ibol hong ibol lou diu ahi tin. Houbung upa khat hi lunghang ahi chu. Hiche group ma chu kitom hi chu. Ipi bola nanghon Pathen nataitom u ham? Hiche pahcha chu Pathen sem hi chu me. Pathen sem chu ipi bola nanghon nataitom u ham? Kalungdong lheh ta chu. O. Hichan chu hou lamkai hon hichan lungput chu inei thei uva le chun, apha jah jah ahi chu. Na. Kalainat tho chu. Ahile, Pathen in joh thei thil dinga asem chu joh ding ahi chu. Nahet lou le thip ben um teu. Kikum hih uvin ata anu akihoupi ho. Hilanga evangelist pu thusei support ho chu adem a ataitom ahi chu. Kei jong kavet vet le kakicontrol jou tah hi a. Thugol niam khat nai kaga sei intin. Joh thei popo Pathen in joh dingin aphal e nati vang chu dih thei pon tin, nangin jong hiche kani ho joh thei ahi tia lhagao khat in nahil a ahile, nasunga um lhagao vang chu Pathen lhagao theng hilou ding ahi kati le. Anu, thumbs up chu. Hai bang si so vin. Thip chan ta chu. Kasei nomna chu adang ahipon. Thil imu dan u le, thil ilah dan, ipom dan ho hi, kadinmun le kalunggel kangaito hi, Christa hinna thupha toh kitoh hinam, ole keima kaumna hi Pathen lenggam sunga um kahim, Satan lenggam sung joh a chu um kahim, hoilai a um kahim ti jong khatvei vei hi review bol ngai ahi chu. Eima lung ngaito a, thil khat isei pa chu ichepi a, ichepi pongsan le boi hi chu. Bazar sunga lhei lele, kei gari jaona Eeco van jouse chu Moreh line a lhei hilou pi chu. Ye. Nikhat bazar sunga ka inneipi toh kache ama dukan la thil a kachoh. Kei hi gari sunga kaum den chu. Achu window a kada ata katou den in tin. Kom le langa nupi khat apengin pengin tin. Parking lang nache ding ham ati, atin tin. Kei kadon lou chu. O driver pu, parking lang nache lou ding ham ati. Kei don lou beh a kom. Ajona chu hung nai in tin, kavet le kei vet vet koma kamu phat na chu, kei chu kanung la mi khat toh chun kigal ho kei sa. Kei ni sei hem ngo kati le. Nang kasei hi chu ke, ita thu na kirong a mi ron bul lou beh a, ahi ti. Kei Moreh line a kalhei e, kati. Ahile itia nalhei pan ding, iti thotho. Nom lou hi chu. Kei gari chu Eeco van hi vang a chu Moreh line a chu lhei teitei ding ti nam lou pia. Hia chu Pathen thu ihet khat. Eima lungsuh toh a ichepi khat chu kisip chah khe na. Hiche chu Pathen thu toh kitoh hinam ti chu kidon talou chu inam sung uva. Hichun tuni hin taokhom ding hiuvin, chena ding ahin, kitilkhou theina diu le, taona a lunggil tah a igelkhom theina diuvin. Pathen lenggam lut theina ding thuguh hi ana gelkhom u hitin, tu le tuni nam dinmun u, den sana kei thil lang, kikapto na umin, akitongkha, akisukha, tuin kan jong thusoh chun ijauvin. I-umna jouseu, igeina jouseu hi. Eiho phatmo jeh ham, mi phatmo jeh ham, ahinla Pathen in eiho nam a dinga ipi agon ham ti pa hi. Lunggil tah a. Hiche nam neipa hi doh a, taona thatho a, Pathen bel phat ahitai ka insung mite ho. Toumun a, inop nop sei a, ihou phat ahi tapoi kati nom e. Chena ding ipansatna diu chun, pulpit sermon a jong, vel tamtah isei u, isimphong u jongle, tunin ana thah geldoh u hitin, Matthew bung 6 chang 33 a hin pansau hite. Hijongle amasan Pathen dei le alenggam hol masauvin, chuteng adang ho chengse hi nakipeh be diu ahinai ati. Pathen thangvah in um hen lang. Tu chunga Pathen in o a ivil nau jong hi, hiche atingpi hi chu. Hiche Pakai Jesu Christa ama leiya alen lai, ama kamchang tah ahi. Pathen tunia a o a eivil pau, leiya alen laiya, ama kamchang soh. Matthew in lekha ana sutdoh chu, tunia isimphong u ahi. Hiche kamchang mama chu tunia Pakai in angailut achate avilna a, hiche kamchang mama chu repeat abol a, tunia nisim September tarik 20, kum 2024 a chu, hiche Bible changa ana phondoh mama chu, eiho jah dinga, eiho nam bouseh jah dinga, ahin sei kit chu. Iti asei em, keiman nangho dinga kadei chu, keima lenggam joh nachan theina diu hi ahi. Hijeh a chu amasa in nangho nam mite hin, tia le, chidang namdang jao talou chu. Nangho nam mite hin, keima lenggam a chan nei masauvin ati chu. Chuteng le hiche leiset chu keiman kaphalpeh sa nahi bouve. Amasan keima lenggam nalut theina diu pa chu kadeisah joh ahi. Ajeh chu hiche leiset hi napeuving kating, keima lenggam chan taleu chun ipi phachom ding ham ati chu. Kicheh chu na, Matthew a asei sanga chu, cha hina a giltah a lupmun a eihoupiu, mun nem pen a lhana, tollhanga ngailutna chungnung pen a eihoupi nauva chu hichu. Amasan Pathen dei le alenggam hol masauvin, ti chu asei hi chu. Ahile hiche lenggam chu hoilang hitam? Lenggam ti jong hi kisumil gam a kamu ta chu kei vang. Pathen lenggam natoh iti ti vang uva lenggam hoiche ham kihe talou pia. Hiche sanga denomination houbung a itoh lenggam ho khu Pathen lenggam dan a isei tau chu. Mihem in asemthu lenggam, Tripura ham, hoilai ham, Nepal ham, na. Hiche lang ho chu lenggam a kikoi. Ichenna, ikhotol, insung chu lenggam a kigel talou. Lenggam chu khulang peh a um ding. Hiche langa chena ding le, sum le pai thotna ding le, Aning a kabuipi na dinga chu nasatah a i kitil uva sum tamtah tah i sen uva. I insung u le, i lhagao dinmun, i dinmun, i panmun chu. Lenggam sunga na um khalou. Polam joh a na um ji joh na. Hichu chu. Hichun, Pathen leng hi Pakai Jesu Christa leiya len laiyin aman ana hilchen in, min lou laiya muchi athet toh jong ana tekah in, ankam muti toh ate in, ankam mu toh jong atekah in, Pathen lenggam khanlet dan chu ankam mu toh ana tekah in. Lou laiya gou kiselguh toh jong ana tekah in. Hiche Pathen lenggam thudol, amatah, hiche lenggam neipan hilchet abolna ahin. Hiche lenggam hi thupi behseh intin. Pathen lenggam chu gil behseh, thuh behseh intin. Hiche jeh a hi Pakaiyin, michonse ho, lungthim phalou ho, lungthim thenglou ho, Christa theng banga thenglou ho, jah dinga phal lou pi chu. Hiche lenggam hi. Pathen lenggam kiti hi thuguh hi bou chu. Hiche thuguh chu ahol nom le, amu nom le, ama kitaitom a, gut tinten ho bou chu Pathen in ahilchen a. Lhagao na khangbing, mu nom lou, kiletsah, kihoithosah a, tahsa a, Pathen lenggam hol ho chun, amu naisai lou ding. Hiche tobang chan a chu, i nam sung u Pathen in alenggam alhunsah got na, alenggam a chu i opkhum got uva, alenggam a chu i hoilut kigot uva, Pathen in a-o a eikou pau hi, tahsa chihna thepna kihoithosahna hon, hiche GMFDI mun a, lhagao lenggam hiche thuguh hi amu thei talou chu. Tunia nang le kei in hiche thuguh, lenggam namu thei jeh in Pathen thangvah ute. Hia chu i Pakai pauvin hiche Pathen lenggam ahilchetna a, eitongkha le, eilakha pen, eisukha pen chu, lou laiya gou kiselguh tobang ahi ti chu Pathen lenggam chu. Hia chu mi masa ho chun, lou laiya anei ho, sana dangka, thil manlu ho asel jiuve. Hiche sana dangka nei ho chu phat khat le athi jitai. Koi tobang ham khat chun, hiche lai gam beh a chun, sana dangka, thil manlu, gou manlu akisel e, kiselguh e ti, ahet tinten ahile, ama nei le ngah jouse ajoh a, anei jouse ajoh doh a sum asoh a, hiche lei beh, gou kiselguh chu achoh ding ahi ti. Chutobanga chu, Pathen thuguh, hiche Pathen lenggam mu nom tinten le, Pathen lenggam sunga lut nom tinten ho chun, hiche gou kiselguh cho nom le, anei ngah jouse joh banga chu, ahina jouse apailha a, akiletsahna, kihoithosahna, achihna, athepna, title, degree, ijakai jouse chu alelhah teng le bou chun, ama namu ding ahipon, ama nabol ding, ama thenna hinkho, lungthim thengtah chu hinkho man teng le, Pathen chu lhagao hintin, hiche lhagao chun lenggam chu akomupi ding, Pathen thangvah nom. Hiche chu. Hia chu i gamsung uva gou kiselguh Pathen in eiho dia eikoipeh u hi. Adeh a hiche lai GMFDI muna kisel thuguh hi. Koima pouvin ahetchen talou chu. Tunia nang le kei in lhasam bitbet henlang, talal bitbet jongle chun, thei khamkham a lhagao hinkho nana man a. Tunia Pakai in oi jahsah noi lhagao nakhang a nana dotoh tah jeh a chu, tunia hi nanga dinga boina umlou chu. Mi kimkhat chu hiche chu dotoh hijongle, Pathen ngailutna jal a chu atahsa kouna changa chulai lhagao o jao mai chu. Lam chom chom a Pathen in eipui u chu. Kei jong Pathen in chulai muna eipuilut dan chom beh. Nangma nahin puilut dan jong chu mai chu. Hia chu chulai lhacha teni, evangelist teni jong ahin toh, Pathen in ahin pui dan jong chom beh. Tunia hi Pathen in eigop khom uva, hiche nam hi vannoiya tundoh ding le, ding le ama toh vaihom khom dinga alhen, lhagao a alhen chate hitah jeh uva chu. Hiche chate vannoi hetthei dinga atun, ama toh avaihom khompi dingte chu, ama athen banga, athenna ding le hiche ama lenggam sunga i um theina diuva chu, Pathen hin diagnose eibol u chu. A process chu hiche tulai tah. Ahile hiche Pathen lenggam a um ho, mi ho chu itobang hiuvem tile, tahsa lhagao a theng ahiuve. Ajeh chu Pathen in Leviticus a asei hi, Pakai amatah in asei hi, kei kathen jeh a nathen teitei diu ahi ti. Kei atheng kahin, kei neijui uva neitahsan neihou diu le nangho nathen ngai ti. Pathen lenggam a um ho chu tahsa le lhagao a theng ahi. Hiche i nam uvin, eiho nampin, i jada pen u thucheng hi chu. Thenna hinkho tile ana kola sahit lut bang jing. Ti jong min i mu dan a chi chu. Thenna hinkho i ha sei le chin nang ipi na ya. Tahsa chom thagau chom chu me. Hiche khaini, raja khaini, beri ju ho chun thagau tong kha lou a, ati u he. Koi hi kihelou ho hi chu. Kho dan an chu. Abana Pathen lenggam a um mi ho chu itobang ho hi vam tile, mi jouse toh kichamdel a hingkhom chengkhom a thenna hinkho mang ho ti chu. Hichu Hebrew bung 1 12 chang 14 a sei chu. Mi jouse toh kicham ding le thenna ding hadel un. Hiche tailou a chu koiman Pakai amu lou hel ding ahi ti bou chu. Ahile eihon chilai tah chu ijah dau chu kati. Abana thumna Pakai thupeh nit. Pakai thupeh nit ho chun Pakai aw aja. Pakai aw jo chun Pakai akou teng le Pakai in a-aw ajahpeh kit. Communication boi lou bia um. Tunia hi nang le kei Pakai aw ijah thei hi thupeh neocha khat iga nit jeh uva chu Pathen lunglhai a. Ikou le aw eijahpeh uva, eihon jong ama aw ijah u hila. Hia chu van mite toh chilai muna Pakai ivahchoi le mi ho lungdong chu. Eihon van mite toh, ipi chu toh angol gam hita. Vantil te hoiya khum a, hoiya pansa iti lahsah khom ham. Chuho jouse chu thuguh hi bou chu la. Apam lama ho chun ipi ban het tah diu. Hiche chu nathen a, mi jouse toh nakicham a, nahile, Pathen lenggam nalut ding ahipon, Pathen lenggam a lut ho joh hina hi chu. Theng uvin tin, mi jouse toh kichamdel in um ve tau. Hichu Pathen ama hina hi bou chu. Pathen lenggam ga hi bou chu. Hia chu pulom mitvet maimai a, hoina mihem chihna thepna kona, Pathen lenggam lut gu ho chun, hiche ho chu, amaho hinkho abol thei lou ta chu. Mi mu dinga chu thenna hinkho mang mai thei chu. Ahivanga, ama chu Pathen lenggam a um lou ahi a le, nikho khat le molpho thotho di bou chu. Kisel sot hi ve ta. Ahile Pathen lenggam chu iti lut diu ba hitam. Pathen lenggam lut ding dan chu Bible a isei piu chu Jesu Christa amatah in thulem. Hiche Pathen lenggam chu gil behseh in. Nakol nei meimei ho hitalou chu. Phatecha lhagao nakhang nagil tah a, kipelha a, ngai ho ding meimei a asei. Hia chu mi jouse lah a, lhendoh khat le ni hettheina dinga Pathen in, Pathen lenggam ahilchet teng le, thulem aman ji. Thulem aman ji teng le, mi jouse ahilou chu. Tua aw a eivil nau jong hi, thulem tabang chu. Ijat asei vang a tahsan lou ho chu, hole tilou chu na. Ajeh chu thuguh hi chu. Ahile Luke bung 18, chang 18 na pat 30 sung chu isim a ahile, mihaopa, khangdong mihaopa thusim kisei chu na. Ahile chea chu ama hi Juda vaihom khat ahi. Houhilpha, tonsot hinna kanei theina dinga ipi kabol ding ham ti chu. Hichepa hi, tulai ho houhil tamtah ho tabang hi chu. Degree title nei a kisong ta, MTh sai a, doctorate degree mu a um dan chu hoilam khat a, houbung a director hi, secretary hi, akum aja a hin sim a, nasatah a hetna nei ho. Hitabang chu ama hougut hi chu. Juda chon jouse hin jui a, kisong ta, Messiah ti pau koma chu hung a, houhil, ima jouse la kachai tan, bolthei jouse dan la kajou kimin, ahile, ipi vat nalai am. Tua tonsot hinna kanei dia, theina dia, ipi kabol dia ati chu. Ahile, Jesu Christan adonbut chu. Thupeh chengse nahet chu me, ipi seisei ngai ding ham. Mi toh jong hih in, tolthat hih in, gucha hih in, jouthu a mi hettohsan pang dan, nanu napa thun nung un, chu jouse chu um chu la. He, chu chu kakhandon lai kajo sai, ati chu. Kachai sai tabouve, kisong ahi chu. Ahile Jesun cha chu ipi sei am. Khangdong pa koma chu. Nalhahsamna khat um nalai ati chu. Hichepa chu nalhahsamna kihet lou. Athil hettheina dan asuhbulhitna ho chu kisong a hung ahi chu. Ahivang Jesun alhahsamna amu chu. Pathen thangvah in um hen. Tunia hi inam sung uva hiche mihaopa banga kisong hi kitam ahi chu. Hiche jeh a ilhahsamna kihetdoh louva Pakai in, o, ahin vil uva nalhahsamnau hiche nahi tia. Nam sepai ho hou ta hou chu la. Haosa ho hou chu la. Ahile chea chu ipi sei a Pakai Jesu Christan. Nanei chengse joh inlang, Sum chu vaichate pe tan. Chutile vana gou nanei ding ahi, ati chu. Nasochat ding ahi ti nailou. Nanei jouse najodoh a sum naso a, hiche sum ho chu chaga genthei ho nagahop a, nang chu imacha neilouva naum tengle, van gou nanei masat ding. Hiche van gou chu nanei jou tengle, neihin jui nati chu la, Pathen thangvah in um hen lang. Pathen lenggam chu direct a kilut theilou chu. Van gou khol masat ding chu ka insung mite. Van gou nanei louva le, nang chu Pathen a lenggam a citizenship nahi masat louva, chanvou nanei louva ahile, Pathen lenggam a iti nalut ding ham? Nalut theilou ding. Hichu Pathen in aseina ahi chu. Vana gou nei masat ding. Vana gou nei masat chu, tonsot hinna lekhabu a namin nakijihlut masat louva ahile, lenggam sunga chu nahet le theilou ding tina ahi chu. Kidang hi chu. Hiche chu chu la, Pakai amatah in nung eiseipeh u chu la. 20 September 2024 la asei chu. Mihaopa toh kihouna asei tabang chu eiseipeh u chu me. Hiche gam valai gam tin asei vang uva, Bible a ana semdoh, vannoi a peh hinna thupha, mi jouse sochatna dinga ana peh, hiche thu mama hi pansa jeh a Pakai in angailut chate chu ahilchet, eihilchet diu chu avel a, giltah a eihilchet diu chu. Ahile September 20, 2024 nia hin hitia asei chu. Veuvin, napu Abraham jong ati. Keima gamtip kalosah dinga chu van muna amin kajihlut masat ahi ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Canaan gam a puilut ding chu Pathen tohgon hi chu. Ahivanga alut theina dinga chu, alut masanga, Canaan gam alut masanga chu, vana amin jihlut masat a um ahi chu. Hijeh chun tunia nang le kei jong hiche nam hi atundoh tah ding jeh a chu, leilam phattheina jong chitin namtin ho hetthei dinga itun tah diu jeh le, tunia igalmite uva pang einoise uva minai imacha iti ho jong nikho khat le eiho dinga minai hung hi diu. Hiche ho dinmun chu Pathen in tohgon akoi jeh a chu, van muna imin u jihlut masat hi chu kati. Ahi chu seile, Pu PS in van gam a min kijih amu pil jep me ta tohna inei kit u. Hiche chu tahsa mit a bang kon amu ding ham? Nang le kei in lhagao lunga het u chu la, Pathen thangvah in um hen. Van muna mun anei masatna, hiche leiset a gamtip kapeh ahi. Hiche jeh chu, hiche jeh a chu keima koma mun nei masauvin kati ahi ti chu. Keima koma mun nei masauvin. Keima koma mun nanei teng ule, hiche leiset hi aumsa ahi ti chu, Pathen thangvah in um hen lang. Napu napa teuvin mun thum a natou phasa chu, tua hi keiman nangho mun som ati nalai chu, Pathen thangvah in um. Chu chu. Ahile Pathen in a target pa chu, eihon separate administration tiu chu Meitei toh chom a chena, thinglhang gam a kivaipo tahsa lang chu iboipu chu. Pathen in ahetna chu chong chu ahet chu. Ipeh teitei diu bou chu. Ahivanga chu chu ipeh masat uva le ama isuhmang diu ahi jeh a chu. Nangho leiset a gamtum a nachen masang chun keima lenggam jong um masauvin ati chu. Chu chu, tu chunga Pathen in hung vil nau hi. Akilagil. Hiche kilungtoh tah in hethem u hitin, lenggam chu ipi ham tile hethem u tin, um u hitin, Pathen lenggam a chun um le, hetman lou kah hi. Vai nahop diu ta chu. Hiche chu Pathen target hi chu. Ahile, chua chu mihaopa koma asei chu. Nei chengse jodoh in lang mi vaicha hopin atia chu. Mihaopa lunghim u ta chu. Ama reasoning toh kitoh talou, calculation toh kitoh talou chu. Ama gel dan chu aphai. Dan jouse na jui kim in, nang pi chu tam sei ngai louva, tonsot hinna nanei ding tai. Ti hen lang certificate khat ipe le, ti chu adei chu. Ahivanga Pakai Jesu Christan, nei langa joh dinga, anei anga, kihisatna, kihoithosatna jouse adalha a, jou tengle Pathen in avetna aphatai ti tengle, amin jihsa a, akoi tengle, o, ama lenggam a, ama nungjui a um ding. Hiche ngap lou phatna chu, kinunghei ta chu la. Akinunghei phatna chu Jesu Christan ipi sei ta, seijui ho hilna anei ta chu. Veuvin, mihao Pathen lenggam lut sangin, hiubil homa sangong sang lut abei joi ati ta chu. A insung mite ho. Hiche hi gel tah a gel diu. Haolhachan atong ho ahin, minu pa, tin minu mipa ahin, ti idamsung uva lunggel thei jouse khangdong khangthah in jong igel uva, hiche Bible chang, O Pathen in, mihao Pathen lenggam alut sangin, heubil ho masangan lut abei jo, sangong sang lut abei joi tia asei hi. Tunia hi itobang a Pakai in hiche Pathen lenggam chungchang hilchet abol hi nang le ken Christa hinna nanei a, hiche lhagao toh kithopina chu Pathen lenggam chu nahet thei lou ahile, tahsa lenggam dan a chu navet jing kei ahile, hetman louva, tonsot damun lampi a che ding nahi ti chu iseidoh nom e. Ahile Pakai in hichea aseina hi thil thum kalahdoh nom e. Thil thum kalahdoh nom a, tua ikihilna ho, hiche Bible chang, lungsoh thoh a hung ja, i covenant jouse, moreh line a, lhei dan a, gel dan a chu. Mihao jouse chu, vangam lut lou dinga gel lou jong kitam ta chu. Ahivanga, hichea Pathen Pakai Jesu Christa in asei lai, thil thum melchih ding khat um chu. Khatna, mihao Pathen lenggam alut thei mong mong poi ti lou pi chu. Ahahsa e ti mai mai chu. Ahile, heubil hom ati hi pon nakhuina heubil chu hilou pi. Ti chu hile, iti lut ta ding. Hia chu Bible scholar ho lekha jih u le sermon molna uva kihe chu ipi ham tile, hiche khang lai chun, hiche sangong sang ho hi nelgam a thilpohna anei u, lamsao munsao jot jing kei ahi jeh uva chu, in ahung lhun teng le akul a phatecha hentumam ding teng le khom ni kiphutna hiche chu Greek pao a kona hin ledoh le heubil kiti ahi. Heubil chu hichea chu tehchan a iche le achunga anen ho chu ahetlhah ding. Sangong sao chu thengsan a akul a lut ding chu. Hahsatah a mi nen chu khat beh dei jeh chu kati. Chu chu ahetlhah chu hahsatah hi kihetlutna adoh apotdoh teng le theng ahi chu. Hiche chu atekahna ahi chu. Ahile, Eyes of Needle jong akitin na. Jerusalem jong, pinhole lang khal Eyes of the Needle kiti. Jerusalem a chu kot chu umna chu. Ahile hichea hi chu iseidoh nom pi pen u chu ipon. Hichea chu heubil hom ati uva chu sangan chu alut teng le achunga kai anen aboh jouse chu sop theng a um ahi chu. Chutobang a chu mihem khat chu Pathen lenggam alut ding teng le ama a kidah umtah Pathen lenggam toh kikal chonsetna, gitlouna, lungthim phatlouna, itahsa chung ilungthim ilhagao hinkho apoh jouse chu hiche heubil hom a sangong sao lut banga chu ima jouse ipei lou va ahile Pathen lenggam amu lou ding ahi ti chu. Lut thei mong mong ponte ti lou pi chu. Lut thei chu me. Mi hausa tah jong chu. Ahile, hiche lenggam a chu um teng le mi hausa chu genthei ding ti lou pi chu. Pathen lenggam lutna chu ate thotho ding tina ahi chu. Ahile chuna ding ahin, hausat, Bible them khat aseina ilah kha tan ahi chu. Hausat iti teng le lhagao a hausat, spiritual brightness khat jong aum e. Tahsa nei langa hausat khat jong chu um e. Ani nia tahsa le lhagao a hausat hi ni um e ti chu. Ni um in khat chu ipi ham tile, Pathen lenggam a um masanga hausatna khat um e ti chu mihem hi. Anina chu Pathen lenggam a um jouva hausatna ti. Pathen lenggam a um masa louva hausatna chu, ama kihambol a, Satan a kona, lamchom lamchom aphalou a kona, sum le pai tamtah amei, anei ho kho seina chu. Ahivanga Pathen lenggam jouva hausat khat jong um e ti chu. Lhagao meimei hilou, tahsa hausatna um e ti chu. Hiche chu Pathen lenggam a um jou teng le, Pathen in lenggam neipa chun, leilam phatthei jong apeh loi pa chu asei chu. Tunia hiche hausat ni chu Pathen in, hiche lenggam jouva hausat ding a eikoi u chu Pathen thangvah in um hen lang. Hiche lenggam jouva hausatna, lhagao a jong hausatna, tahsa hausatna dinga Pathen in lampi eigonpeh u chu. Hia chu, Pu Paula jong asei chu la, Lamka district sunga leinoiya thil man hon sei chu thanom lou. Ahile tunia nang le kei het vang uva ima kilo thei lou. Ichenkhompi hon in, jong in coconut jubi achoi tabang khu he ti, asukeh ji helou. Asunga neh thei khat vang chu um e ti helou. Ala sukeh thei lou tabang chu. Ahivang hiche jouse chu Pathen in eikoipeh nalai u chu. Hia chu ka lenggam a um masa uvin lang. Hiche ka lenggam a um masat masanga hausatna ho jouse chu dalha uvin lang. Na gamsung na nop nop na tu ho chu sutheng uvin lang. Ka houbung sunga atheng lou na hin choi hong choi da tauvin lang. Nangho jong kisutheng uvin lang, gamsung jong sutheng leu chun, keima lenggam sunga um masa leu chun, hiche jou teng le, napu napan mun thum atoupha hin, mun 10 katoupha sah ding, ati chu Pathen thangvah in. Thanom um dan dan chu hi, hethem leu hen, o, kidem dem sanga. Gangchal a hiche nei diu ka ngal a lou mai chu. Hiche hi Pathen gonsa hi a chu lhung teitei ding sot te e. Molso teitei ding chu. Asot na pal chu nang le kei khut na mai. I nun lou uva, i taitom jing uva le, in kou thotho diu, in kou cheche diu, jat chom chom a in kou diu, in kou diu. O, na ja so na diu ni khat ken ka gon thotho ve ti. Pathen thangvah in. Abraham chu. Abraham chu hiche khang a dinga chu ahaosa pen ahi chu. Ama Pathen lenggam a um masa chu la. Pathen thupeh anina ajotna ding mun jong ahet lou pi a. Tahsan vanga ajot ahi chu. Ahivanga Pathen in amin ajih lut masat jouva, Pathen lenggam jouva phattheiboh chu. Leiset a jong nei langa ahao pen ahi chu, hiche khang a chu. Hia chu Pathen Abraham chun atheng le aboh ana he khan them ahi chu. Genesis bung 14 chu i vet na ahile, lenggam neocha cha ho ajo a, Sodom jong ajo a, aum phat na chu ipi tia, Sodom lengpan offer abol chu. Vo Abraham, ka lenggam na jou tan, ka nei ka nga gancha hin sana dangka ho jouse jong na kilah tan. Ka sepai ho soh dingin na kipui tan, ka mi ho jong na kipui gam tan ahin. Ka mi ho vang nei nungpeh in lang. Sana dangka na kilah ho vang chu kilah pai in. Ahivanga Abraham in gal ajo a min kipana apeh vanga chu hiche hi Pathen lenggam a kon ahin, Pathen lenggam a kon ahipoi ti chu ahet hi chu. Ahet jeh a chu Sodom lengpan offer lentah abol vanga chu. Khonunga ka haosatna Pathen in phattheiboh ding ahetsah hi chu. Ka haosatna, Sodom lengpa, nangin hiche neipeh jeh a Abraham chu ahaosa tai tia, neigel ding sangin la pong e ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Pathen suhmol phouna ding ahile, nei langa jong Abraham alah lou pi chu la. Hiche chu chu. Pathen lenggam a hung kon le tahsa lenggam a hung kon chu Abraham in hetkhen themna anei chu la. Tunia nang le kei jong hiche nei dinga chu Pathen in eikou chu. Evangelist nu, evangelist teni jong Pathen ana hiche amanin alhekhen thei jeh a chu, alhekhen hon ahetna lhon chu, patepna Pathen in alhunsah chu la. Eiho kile, taona ngah ro te. Manipur ti hi gam ijat ham khat cho jouna ding. Na, sana chu thanom hilou. Kipa mai chu. Pathen in patepna apeh chu. Lhekhen them theina apeh vanga chu Abraham in Pathen lenggam a kon le kon lou pa chu hetkhen thei dia Pathen in test abol kit chu na. Kidang ahi chu. Yo, chulai GMFDI a natong lhacha ho la. Oja Pu Mangchai kapachat chu. Ama kona kihilna thei tamtah. Inam pumpi uvin kihilna thei. Tu chunga primary teacher amu. Sum siki jong sung lou. Asun lou pa chu thupi hi a, chulai thuphon atahsan chu. Pathen in, na thu thisa ho, kaphoh hing ding ati chu, ana kimel chu. Sot lai pia kum 10 lang chi talou mo. O, 20 lang ta chu. A pension kona service amu. Ngaito ta. Na thu thisa ho jong kaphoh doh ding ati chu ama hin, ana mat hi chu. Kimat chat. Kei chungchang jong Pathen thisa aphoh doh ding ahile. Kei jong thu thisa um hi. Na tahsan. Na, ahile, hilai Pathen in ahin sol vantil hon hung asei chu. Amu thotho ding ati chu na. Atahsan chu. Ahile cha chu atahsan chu. Aman, hiche Pathen kamchang chu atuhchah hi a. Hile, Pathen in patepna apeh chu. Na, gal inei jeh uva, eiho insung, eiho nam jong business bol u mai chu. Na. Hou lamkai tamtah jong gal jeh a business in chen pha tam ahi. Foreign a pipi kam nam mite khat ti alim alau toh lhai le le ka mu na. Kisei le ngai lou, chu ei le ei kijuh hin tin. Thil tamtah mai chu. Min lakh 10 le lakh 2 ape hin, nang hung in lang. Chu. Lakh 5 pen lang. All in service na join phat le. All in Satan lakh 10. Pi pong e. Thuphon in, thuthisa jong kaphoh hing ding ati ahin. Namu ding ati ahin. Pathen in hiche asei jouva jong kamu lou le. Lhachi pong e tia um chu Pathen thangvah in um hen. Ahile guilhung hile tua. Hichea lam louva, sumsuna service mu sanga chu. Pathen kamchang chu jui ing katin, Pathen in asubulhit lou, ama thu thu ati le, amu le. Kavet na ahile officer ho chu, akhut u hitin um inte kati chu. Asuhmang got jong le na, um inte kati chu na, tin um dan. Imu thei lou vang vang. Kidang hi chu. Hichu ho chu sum theng pai theng ti chu chu. Tai service an mu ding loan la lai hong neh thei in chohpeh diu tai. Chu kiducha ta na. Ajeh chu sum theng amu di chu. Ducha nung. Tua inam sung ve tong o. Thil phalou tamtah ibol lou. Christian chondan tamtah. Kijui talou chu la. Achapa service a athi phat na chu anu chu achapa ji a um thei. Chutobang chu na. Hinge, tunin, chua Pathen in, Pakai Jesu Christa in asei hi. Lenggam system chombeh a, mi houpa isei nei chu. Lenggam system chombeh a phat sot tah nom ho chu. Lenggam system chombeh a hung lut ding pa chu, hahsa sa u ahi ti chu. Tunia Pathen na itoh vang uva jong hi ve tang o. Polanga lenggam a kona kitong louva, mi mai phabetna o, mi toh ding lom hi chu me, thupi tabang chu me, chi kibol lou, houbung member hon ivetset ding ti tabang in ina toh ngen u chu. Soma khat ipeh u ho hi lenggam pam langa kona kipe tam ahi chu. Tunia hi nalo themcha cha hi a chu, o 1000 2000 la khoh nasa lou. 3000 5000 jong khoh behseh lou, 10000 chan jong khoh behseh lou chu. Vo na monthly income chu crore 100 hi hen o. Lhasia crore 100 hi nang, crore 10 10 chu houbung a napeh ding le, i um ta chu la, tam ta chu la. Hi he, diam. Kei ka u te ho khat toh, 10 contract kan bol hon, anom e. Sum kamu ding, ka calculation kan bol hon chu. Soma khat kan hisap hon le, lakh 20 lang soma hung pot chu. Os! Atam e. Ka buipi pen a, lakh 20 pi houbung a kipe le, houbung ho ngol gam dei ta. Sangin ipe ding kon le, achoh ding ho jong gol to san pi te. Kiti an chu. Mala ala wo. Sum ka sumang ana, siki jong ka nung mu an lou. Hitabang chu kihi chu na. Ahile tunin, ka insung mite, hiche Pathen lenggam chu, eiho chihna mu ding ahipoi. Hijeh chun hiche seijui ho koma, seijui 12 ho koma asei chu. Aman jong nahon, tunia na in na lou, na inko, na louko, na dalhah a, keima nung neijui tah jeh uva, tunia Pathen lenggam hi, nangho koma hi thulem a kasei talou va, jangpet a Pathen lenggam chungchang hi nangho kahil ding ahi ve ti chu. Hia chu Pathen lenggam lut theina dinga chu, seijui ho banga chu in le lou adalhah uva, ihina jouse ipeilhah uva, Pathen o chu ijah uva, Pathen o chu ingai uva, ama direction a chu ilut ding le, lenggam chu ipi ham ti chu nahet thei ding chu. Tua inam pumpi uvin Pathen lenggam hi ihet thei lou jeh uva, tuni chan a hi kinelbou tamna inei u ahi. Hichun taona khat ana mang u hitin. June tarik 27, 2025 a hi, Pathen in hitia eihoupi u chu. O he, ada nahiuve. Tahsan lou ho thu asei. Keiman kaloupina hi leng ho le mi loupi ho chunga kakoi poi, ati chu. Pathen lenggam asei chu. Pathen lenggam vaihomna chu aching athem alen alal ho chunga kakoi poi. Lhagao va vaicha a, lungthim sela keima eitahsan ho chunga kaloupina kakoi ahi bouve. Tunin tahsan, tahsa chihna kisong hon hin veuvin. Hiche dohkhanga tou ho, nang le kei sei ta chu. Dohkhanga tou ho chunga kalunglhaina uma, kaphattheina ho le tonsotna akipana diu, achung uva guilhung ahitai ati hi, ama lenggam lhun chu asei chu. Hia chu tunia nang le kei hiche lai muna hiche thuguh umpa chu nahet jeh a, Pathen lenggam a hindan nahet phatna chu, tun min che hih in natiu. Houbunga kona nodoh ding, khosunga kona nung nodoh ding ti jongle, nahung teitei chu. Kukal tah a nahung chu. Ipi jeh inem, nang na lenggam umna chu achom hita chu. Hiche lenggam sunga naum phatna chu tuna hi, imacha ging talouva, Pathen thupeh doh chu, akhatna nakoi phatna, tuni chana hi, hiche vai hung thei hiu chu. Hiche ho itohdoh jeh uva chu Pathen in, nang le kei jeh a nam hi atundoh ding ahi, Pathen thangvahna. Zarephath khoa meithainu le Elijah thusim chu. Kilha ta, ahivanga meithainun neh ding khat beh, an kho khat a neh ding bou changbong anei a, thaotui neocha akanna ding toh, vat khat vat ni ham khat anei chu. Ahivang Pathen in Elijah asol dungjuiya chu Elijah che a, meithainu koma, kaneh ding changlhah nahin pen ti chu. Changlhah aumpoi ti chu meithainu. Ahivanga changbong themcha khat toh, hiche thaotui akanna ding themcha kanei. Hiche chu kachapa toh kan ding, neh ding, kaneh chai chai lhon le, an ngol a, kel a, thi dinga kigel lha. Keinin kadam sung lhon a kaneh nukhah pen dinga kakigoi lhon, hiche changbong bou chu um e ti chu. Ahivang Elijah in, kum hiti chan go jusah lou pan, hiche go juh lou sunga hi, hiche meithainu changpang, achangbong koina chu thung lou ding, athao koina jong thung lou ding ati bouve, hin choi pou pouve nati chu. Hia chu meithainun asei bang banga, Pakai mipa dinga changlhah agapeh a chu ipi soh tam tile, tunia achangbong thun akoina jong thung thei talou, athao koina jong thung thei talou, amaho thum neh ding chu kel lhah sungse, gamgot sungse, tui juh lou sungse a chu neh ding ning jeng junga anei u chu Pathen thangvah na um. Hiche chu hoiya hung kon ham tile, hiche meithainun ama a anei khat sunsun chu Pakai thupeh dungjuia Elijah apehdoh tah jeh a chu, hiche ama thilpeh chun van kot kihonga, vana kona chu phattheina bel sunga lut chu Pathen thangvah. Tunia nang le kei inei sunsun, nahinkho naphat chu Pathen a napeh le, Pathen in na insung nangma tahsa hinkho, houbung sung, inam sung Pathen in alenggam nasatah a lhung ding ahi ti chu iseidoh nom hintin, taona nanei u hitin, nampin kisihna inei thei uva, lungthim ihei uva, Pathen lenggam a ilut theina diuvin, Pathen lenggam chungchang hetthem theina Pathen in eipehna diuvin tao u hite. Abana, nampi lhagao chihna kithum u hite. Abana, ingailut, kingailutna kikan khom uva, hou lamkai ho, nam lamkai, CSO ho, Pathen in ngailutna a ikan khom theina diuvin, inam u ngailutna a aphungvuh theina ding tao u hitin, tunin social media a ihet u chu la tunia KZC ho Guwahati a che ding meeting itiu chu, abang kimkhat na gamtin sa chu asei nai. Ahivanga chu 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 eiho seipha ahipon, mo demdem ding jong ahipon. Lamkai kiti chu Pathen in anam, hiche nam hi alhendoh tah jeh a chu, hiche lamkai ho chu Pathen in apui teitei ding tina ahi chu. Ahinla kipalna lou ding le, nampi kipalna lou ding chu Pathen in kivetna ve ta. Ama mopo. Eiho boipi ding chu dem ding, teitom ding lou, itaopi diu chu. Taopi uva Pathen in hiche, khulanga lamkai ho toh, lubu ho toh kimu pet uva chu, hiche lai muna India government kivaipona anina pa hunga, Pathen lhagao vin na toh tabanga chu, ache a KZC ho Pathen in lhagao vin akipuihoi theina dingin taona namanpi u hite. Tun thei dan chen taona namang u hite, achaina keiman sem kate. O loupi pen, chate, chan, chan a, Hallelujah. Ikim thil bol thei. Tunin. O, nangma lenggam hi Pakai. Hallelujah. Tunin Pakai ka Pathen, lenggam kiti. Tahsa chihna ka kisem thu Pakai he. Lenggam tamtah. Hiche hi Pakai, hi la te nama. Nang kinei ngai, nang kinei ngai. Chana. Oh, na phatna na lungsetna ngai. Ngailutna umna bou a nangma na um e. Ngailutna bou na natoh hi Pakai. Ngailut Pathen na dam sung. Na ngailutna nei kai khom nei. Oh, lungchal pente le lungkhom pente hi lou. Nangin na nama dinga, na cha dinga nei photo. Oh, nangma toh vaihom khom ding le, na gou lou khom dinga Pakai dingin na nei ta. Tunin Pakai Pakai ka Pathen, ka nam Pakai. Pakai, Nangma ong ka ta masa te Pakai nangin na dei. Se, Pakai nangin. Amen. Ka kipah uve, Pakai, ka kipah uve, Pakai, nangin nei kou nau. Ka nam pumpi uvin Pakai, nangin nei kou nau, hoi ja thei tama lou, tuni na lenggam a lut thei dinga nangin nei kou. Tunin Pakai ka Pathen, na lenggam a lut ding le, na lenggam sunga nangma lhamin noiya um ding le, Pakai, nangma lhagao tahsa phatthei no tamtah nei koipi ho mu dinga nei kou nau tuni ja thei louvin ka um u hi jong. Ka nam pumpiu lhagao na khang nei honpi diuvin na koma ka taove. Lenggam hetchem theina lhagao chihna neipe diuvin na koma ka taove. Tuni hin Pakai keihon Pa hepa, tahsa a lenggam tia ka semthu uva Pakai, nangma natong dan a kigel a ka umnau ka dinmun ho na kitoh ji talou. Tuni hin ka nam u hi nangin nei cho tho uva, nei kou nau o ka ja theina diuvin Pakai, lhagao na khang neipe diuvin na koma ka taove. Ka nam lamkai ho Pakai, mun chom a lamkai ho toh kimu ding, nangin na dinpi ding jal na min theng loupi ka thangvah uve. Ka nam u kinohphah na hilouva, kingailutna thah thah ka nam u nei phungvuh jo diuva hijeh a chu, hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu mina na koma ka taokhom u ahi. Amen. Taona khat achaina in nei utin, tu tam sei talouvin thuphon khat ka simdoh nom e. March tarik 28, March 28, 2024 ahi. Hitia hin houpiu chu. Mihem chihna kison aphat lou dan, a danger dan hitia hin seipiu chu. Keima eisei le ma, hiche mihinga kon ahi tia tohthang hoina nei ho, hiche ho dingin khatcha kipel ponte ti chu ipi sei ham. Hiche masanga hi atahsan lou ho mathahna ding le, keiman ka tun bou kitung ding, ka tun lou ho lhu ding ahi ti ana sei ho chu aseina ahi chu. Nangho mihem lunggel, nangho mihem lunggel sep lhauvin, keiman thutah le adih bouva vai kahop ji ahi bouve. Ajeh chu nangho lunggel toh keima lunggel akibang poi. Hiche jeh chun keima lampi le nangho lampi akibang poi. Keima lampi le ka lunggel ho hekhen thei pouvin nate ana ti chu. Hitia hin houpiu chu. Ahinla tunia hi, hiche chihna chu ikison gam phat uva Pathen in gal a eikou ahi ti hi achomlam tah a iseidoh nom ahi. Ahinla cha hina, Tunia hi cha, cha tia i kou hi, cha hina ngapjatna ding le, proof, i nopna diu le, i tahsan theina diu, i tahsan u kibulphuna dinga. Abraham chu Pathen lenggam a kona phatthei le, tahsa a kona phatthei achan ho, lhekhenna aneina, patepna apeh banga chu tunia hi. Cha hina ngailutna i kounau hi, aphotchetna dinga thuguh tamtah i seipeh u chu na. Hiche thuguh ho chu tun kisei le, phat adol tapon. Ahinla, hitia sei chu, 30 January 2025 na hitia na houpiu chu. Chidang namdang te toh kibah lou nau, cha hina thuguh ei seipeh nau ji. Hiche tunia nangho kachate masanga kakiphon hi thuguh ahi nalai ati chu. Thuguh ahi jeh a nampiu jong ahet thei lou ahi chu. Thuguh ahi nalai chu. Ajeh chu namdang te nahin het uva, hiche nam mite hi hatchungnung Pathen in alhen achate ahiuve ti ahin het teng uleh, nagal diuva mi tampi hung kisadoh ding ahi ti chu. Ahin hiche thutah le thuhing hi nangho chung bouva kasuhlah nalai ding ahi. Ahin vannoiya hiche thu kiphondohna nikho jong um ding ahi. Ajeh chu nangho din keima hiche nikho le nanghon nanam pumpiuva napanpi diuva kalhendohsa, kagonsa nam jong kakoisa ahitai ati chu. Ima jouse hi Pathen in asuhtoh na. Eiho nam tungdoh ding, tungdoh dinga ijakai nam lentah tah jong thum katungdoh tai ti chu na. Ahile chu jouse hi thuguh ahi nalai. Hiche thuguh chu tunia cha hina thuguh ei seipeh uva tamtah. Mose long kivuina chungchang thu ei seipeh uva. Elijah ahinga vana kal thu asei a. David in Goliath atha thu jong asei a. Dragon Lucifer kingaidam theilou thu asei a. Chu chu hilchetna phat um talou ahi. Ahinla athinu cha hina thuguh tamtah ei seipeh u. Achaina pena, anukhah pena thuguh ei seipeh u. Kidang tah. Koimacha nung atahsan theilou ding, apom theilou ding ahiuva. Tunia cha hina ei seipeh u khat chu kaseidoh nom. Diabol hi namelmau ahipoi ati chu. Nageldoh uva. Diabol hi namelmau ahipoi ti chu. Kinom behseh kate, pi seina a, melma chu Diabol a kikoi a, kiti chu. Ahivang Pathen in inoiuva chon dinga akoi joh hi ahilchen u chu. Galmi tile chu rank khat diu chu hilou chu. Igalmi te chun level khat a kima kidou ahi chu. Ahat ding kichui chu. Ahivang aman asei chu. June tarik 18, 2026 a hitia asei chu la. Tunin namelmauva nahet u ati chu. Diabol hi namelmau ahipoi. Nangho noiya nathu uva chon ding vantil ho ahibouve. Eiho noiya chon ding, inop le itha thei diu, inop le inomang diu. Eiho thuna um thei ding jeh chu. A practical tah a, ka theory a seilouva chulai vetsah, lhachate ni khut amanchah a. Eitoh lhasau chu la, Pathen thangvahna man la. Ajeh chu, nangho hiche ho jouse chunga, keima mina thuneina kapeh hilou ham, kachate nangho, kakou bang, kakouna bang le, kacha banga nachon uva, naum lou teng uleh ati chu. Kakouna bang le, kacha banga nachon lou teng uleh, nangho melma banga nachung uva tha ahin nei ji bouve ti chu, Pathen thangvahna man lang. Chutia le tunia, Kuki-Zo chate ni kichat gun kei u. Diabol le asona pa achilhah insung mite ho hi. Tunia Pathen in, hiche hi nangho noiya ahi ti hangsan tah a eiseipeh jeh chu na. Hijeh chun. Hiche chu. Hijeh chun Pathen in plan eigotpeh ho. Hijeh chun tunia Lhagao phone ho tempered glass ikoi tabang uva hi, leiset chihna hi tempered glass ikoi uva phat lhagao ima kimu thei talou chu. Ahile, tarik 30 nia hi, Pu PS ahoupi chu, ipi asei a. Meitei gal, eihon gal itiu kakounau ahi ti chu. Hiche gal a hung hi athilsemsa ho nisa, go le dai, gel ho amanchah a, gal isatpiu, tuchan a hung gal um um nalai pou chu. Gal isatpiu chu. Eiho nu, lungmong tah a imu chu na. Ahile, Pathen galsat dan chu toh eiho lungsuh to galsat dan chu kibang lou chu. Tuni hin Trump hi Iran te nasatah a suhnem dinga, nasatah a amanchah, galmanchah ho. Amanchah a Iran hi attack abol chu. Ahile tunin atekah nan US President hi Joshua chu Pathen in hin cho hing kit hen lang. US President in tung le Pathen natoh thei di dan isei thu hi o. Tungle, tunia hi Trump hin missile ho man hi chu. Joshua koma chu Pathen in ama formula strategy chu amansah ding ahile, Joshua, Iran te najona dingin choir member kisuhtup in ati di chu. Choir member kisuhtup in lang, na pengkol ho, na music instrument ho kisuhtup in lang, Iran khopi vel uvin ati di chu. Vel sagi navel diu, nikho sagi ni le, vel sagi ni khat a navel teng le, pengkol namu diu, achunga ho ao diu, hiteng le, Iran khopi lhu ding ati le, tulai dinga chu kitahsan lou di chu. Hoiya me a jika, hichu pengkol det det ho chu iti, hithei di ham, iti diu chu. Hiche tabang chana chu Pathen in, tu chunga hi, gal eisatpiu hi, ama masanga ama strategy, Israel te ana kithopi, hiche gal technique chu amanchah a, eisatpiu le, kihedoh thei lou chu la. Meilom a ipuidoh chu la. Atahsan thei lou chu, Israel khang a itobang ve, tulai um thei ponte, atiu chu. Ahile vantil te, tiu le, vantil chu chunglanga um bou ve, mihem iti um thei pon atiu chu. Atahsan thei mong mong lou chu. Hijeh a Pu PS a houpi jong chu atahsan thei lou, tohna neiu chu. Amaho, miho, atahsan lou ho gel dan a, Pu PS in aneo pen in AK beh hi choi hen lang o. Nikhat beh hi Kangvai front line a khun, gading le lungmong mai thei u chu. Ahivang AK sang a hat jo, hiche va hung a, Pathen in ahoupi chu la na. Amanchah sei ta chu la na. Gal manchah, khut a kisem manchah ho hijat a nei ti lou pi a. Pi sei a. 30 January 2025 na. Tun kamipa, na galmite hoiya um hitam? Keima alunggil tah a eitahsan a, kathupeh nit ho chu galjona thahat abanjeh a kakoipeh ahi. Tunin nangin nagalmite thalin nakap pon. Tunin lungthimin nagalmite nasat pon. Nangin ka angsunga kineosah tah a nabohkhum a, hiche nathasen chu ho chu keiman nagalmiteu alethum a, amaho chansanga hatjoh a katunna dinga tha apang ahi ti chu. Ama hi chulai GMFDI hung hilou pi chu me. Ama hung napa hi Pathen lenggam sunga hung hi chu me. Lenggam sunga um phat na chu lenggam neipa in ama ataona chu sana, aman langa khu gal asatpi chu. Pathen thangvah in. Hichu chu Pathen gal sat dan. Hichu kimandoh thei mong mong lou. Tetem, tetem, gal abei, tai, ti, chi va, chi, chi, kom, chi te, chi pu, ka ti chu. Ahivanga ahat pen chu, ama mitlhi. Nam chidang, namdang tamtah um jongle, anam lamkai. Ama tabanga mitlhi seng ding hi um hih ve ta. Ajeh chu keima nangho hi tahsa galsat dinga kakou nahi pouve ti chu lo. Tahsa galsat dinga ikou leu, ani thum jong ipan jou diu ham? Mitlhi a galsat dinga kakou joh nahi bouve. Pathen thangvah in um hen. Abei dan dan chu tuchung gal tabanga gal bei ding um leiset a um tahi ve ta. Seile GMFDI te frontline a che uvin iti diu chu. Ati teitei diu chu. Frontline a iche uva chulai taona mun hi blank ahile, inam sung u thisan long ding. Tuni nikhoa mitlhi a nei lunglhai nau hi, hiche gal najo diu jengse hipon tin, khang 10, khang 10 geiya natu nachateu phatthei hung lhun theina ding jong namitlhiu keiman kamanchah ahi ti Pathen thangvah in um. Tunin thase thei hipouve. Tunin thase thei hipouve. Pathen in nanei khamkham u, kichoi uvin lang kon uvin ati chu la. Inei nau ichoi diu chu la. Ahivanga ima jouse thingbong khat hijongle, Pathen in amanchahna ding, ahung kondohna ding chu chulai taona mitlhi tui mama bou chu. Hichun lhat thase thei hipouve ti chu iseidoh nom u hintin, achaina dingin taona khat gamang u hitin. Pathen lungtoh nam lamkai phabep khat inei jeh uvin Pathen koma kipa thusei u hite tu. Lhacha kitah lou tamtah um jongle, lhacha kitah tahtah Pathen in inam u chohingna dinga eikoipeh jeh uvin Pathen koma kipa thusei u hitin. Niseh a tao jing dinga lhasam loubeh a kalsong thei a Pathen in nang le kei ikoi jeh in jong Pathen koma kipa thu kisei u hite. Joshua in Pakai thupeh anitna, Jericho kulpi Pakai thupeh jal a tahsan vanga suhchim a um bangin tunin i nam pumpiu Jericho kulpi sanga banglai sang tahtah, khat le khat kimudana, kithetona, kingailut louna, kikhoto louna i nam sung uva um. Hiche banglai len tahtah ho hi, hiche ho jouse jong Pathen in i suhchimpeh na dingin lungna chim tah in tao hite. Houbung, gamsung, namsung, i kibungkhatna ho jouse u, banglai jouse Pathen in eilahdoh piu hen lang. Hou lhacha phatah tah le nam lhacha phatah tah Pathen in i sempeh na dingin tao hitin. Tunin olmo pou hite. Tahsa a min nam khat pem khat, thingnoi mi, songnoi mi, lamkhat le terrorist ho suhmang na ding, suhtheng na dingin operation code akisem e. Ahinla eiho Pakai in vang, lhagao gal eisatpeh uvin tu chung hin. Lhagao gal eisatpeh uvin, Pakai in ama operation code khat eisempeh u chu ipi ham, operation keiman kahe nai, Pathen thangvah in. Pathen in i galjona diu lampi ama khut a um e, aman tahsa lhagao dinmun ding jouse tunia hiche lai kiphonga keiman kahe nai ti pa hi tahsan poupou tin ama lenggam sunga hin kisel u hitin, ama lenggam sunga hin um poupou le hen hetman louva i nam u pah banga lhun ding ahi. Pathen koma hichanga ding chun lungna chim tah in tao hitin, kei lama kona jong i nam u kipalna thei ding le lhagao lhadai theina dinga kaseidoh kham le Pathen in eingaidam uvin tin, lungna chim tah in tao hitin, phatcheina le taocheina hi Pastor Thangneo in ihin manpeh uvin tin, hiche chu tunia ikimanchah nau cheinau hitante. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tonsot laltouna chunga touva, anam lhante chunga vaihompa ka Pau Pathen in, keiman katun lou chu kitung pontin, ken katun bou kitung ding ahi. Nanam u kasep chila katun ding ahi tia kachung uva kitempa Pathen, namin theng kathangvah uvin ahi. O, nakitepna thonpoi ti kahe uvin, namin theng kathangvah uve. Ajeh chu nangman, O Israel huhhingpu a nei kisan talou jeh in nangma khelin keiman kachate nam khat katungdoh tai tia, anam a Pathen neitun tah jeh uvin, lhagao a neitundoh tah jeh uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Ajeh chu nang lhagao in nalhacha, nalunglhaina natungin, nalhacha teni jal in namin theng kathangvah uve. Lhagao a nangma lungthimpu nam lamkai, namipa leng ding neitunpeh uvin. Nam hi nangma vaihomna mong mong ahitai. Nangin kanam u natung tai ti hi aphotchetna tamtah kamu uvin, namin theng kathangvah uvin ahi. Vannoi hetna jong neitun diu jeh in namin theng kathangvah uve. Namin jal a Pakai, henge, tuni chan kahung taokhom nau sunga Satan kulpi neisuhchimpeh uvin. Satan jouse lenggam jong nangin neisuhbeipeh diu jeh in namin theng kathangvah uvin. Ajeh chu kanam sung u Pakai, mi noisete, sohte chu Pathen nangin chai neisem tauvin ahi. Hallelujah. Hallelujah. Mi noinungte chu Pathen nangma vilnam kachang tauve, kakipah uve Pakai. Neitun nau hi akidang behseh in, aloupi behseh in. Namin jal a Pakai, tuni chan chana natun nalhacha hon, O lhagao meitih dinga natun nalhacha hon jong dohkhang a kitungin nangma belin tuni nikhon jong kahung taokhom uvin namin theng kathangvah uvin ahi. Kanampiu lhagao a tahsa a jong natundoh kahsea nangman neivil jing uva neidalhah lou jing jeh uvin jong namin theng kathangvah uve. Tuni suna nalhacha mangcha a kakimansahna ho lolhing tah nang neijopeh jeh uvin, nalhachapu jal in jong namin theng kathangvah uve. Akikhomna mithengte jal in jong namin theng kathangvah uve. Eikithopi jing dingu, vahchoi la eisahhu dinguva, navantil vanmi ho neipeh ho jal in namin theng kathangvah uve. O nam lentah tah eikithopi ding ho, eipanpi ding neitunpeh ho jal in namin theng kathangvah uve. Jing nikho a jong kipah thanom a, namaicham bel a taokhom thei dingin namithengte ho aphat hum in neipuikhom kit tauvin tin, tuni nikho dama naphatna kamu ho jal a kipa thu seiya, napanpina ngaiya hicheng jouse dinga chu eihuhhingpu ka Pakai u deitah hingjing Nazareth Jesu minin kahung taokhom uve. Amen.